Feier maachen, op Beem eropkloteren oder einfach eng Kéier querfeldein duerch de Bësch goen. Leider benotzen d'Kanner déi Raim ëmmer manner. Am neie Projet Individual an Erliefnispädagogik kënnen d'Kanner dat awer erëm maachen. Am Kontakt eent zu eent kënne si sech ganz op sech konzentréieren an an der Natur genau hir Weeër goen. Och dat ass eppes, wat d'Kanner onbedéngt brauchen, fir sech weiderzeentwéckelen. Zesumme mat de Kanner schaffe mir en individuelle Projet aus, deen hiren Ziler, Besoinen an awer och Stäerkte gerecht gëtt, fir si an hirer Zukunft weiderzebréngen. D'Kanner léiere wärend den Aktivitéiten hir Grenze kennen a se léieren hir Grenzen an och hir Ängscht z'iwwerschreiden. Et huet natierlech elo sou ausgesinn, wéi wann et nëmme Freed a Spaass wär, an zum Deel stëmmt dat och, mee awer net nëmmen. Hannert den Aktivitéite stécht vill Plangung, Virbereedung an natierlech konkret Ziler. An um Schluss gëtt alles nobereet, zesumme mat der Ekipp vum Kand, fir dass dat, wat erlieft ginn ass, net am Sand verleeft. An natierlech ass bei all Aktivitéit och eng Grëtz Spontanitéit derbei. An ass net dat, wat d'Liewen ausmécht?